amying nsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mauhpa amu lam hte hkai dan mu. Anhte yawng rawt tsap let, asak hkrung ai Karai Kasang hpe, hkum nsen hpe hpaw shadawn ga law. Nhtoi hkum mi tai nga ga law. Dai ni anhte asak prat hta e, myit ai lam, mang ai lam mahkra, madu matsat ai myit masin kaw na lawt lu na matu, hkang da ai tara ni hpe teng sha hkap la kamsham nna hkan nang sa wa ga. Ndai kaw na lawt lu na matu gaw, anhte cross lup mahkra hta up hkang nga ai asak hte dai Madu Karai Kasang rai nga ai. Madu hpe up hkang shangun nna, anhte a n hkrum n hkra ai, n su magaw ai, n san n seng ai myit masin ni mahkra hpe kawt lu na matu, dai Madu hpe manoi let, sak hkrung. hpe Reverend Doctor Lazu Jahpawng hku na n san n seng ai kaw nna, san seng ai sak hkrung lam de ngu ai ga baw hte seng ai na hte. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw, manggang nhtoi masat laban program rai nga ai. KBC Ginjaw kaw nna Hkristan hpaji dap ni woi awn rai nna, ka lajang dat ai mungga re. Mai Ja Yang kaw na hpung up rai nga ai Reverend Doctor Tashi Bawksan ka lajang ai mungga rai lu ai. Manggang ana hte seng na e ngai yawng n kam tsun ai gaw rai nga ai, n kam hkaw ai. Rai timung, hpa majaw n kam hkaw da nga yang, machyi makaw hkrum ai nga gaw kaja n re ai. Dai majaw, machyi makaw lam hte seng na tsun jang, masha hpe myit n pyaw shangun ai. Dai majaw gaw, nau gaw n pyaw ai, rai timung, mungga kaw rawng ai majaw, ndai anhte sharin la na matu gaw, manggang machyi mayu ai gaw kadai mung n nga na re. Rai timung, manggang hpa majaw byin ai, manggang byin ai kaw na gara hku shamai la na, gara hku asak hkrung yang mai tsai ai, ndai lam hte seng na Karai Kasang kaw anhte n-gun jawm la hpaw re. Gara hku rai na byin wa ai, hpa majaw byin wa ai, gara hku shamai tsai na, ndai lam hte seng na anhte ja ja tsun ra hku re. Hpa majaw rai tang ai mungga kaw na anhte sharin la na, manggang yawga n byin na matu gara hku sadi ra ai, ngu ai lam hte seng na anhte hkam la na hku di ga, hpa majaw rai tang a yang, dai ni galu galang mung n tsun ai, rai timung, ka lajang tawn da lam nga ai, dai kaw na guji guyang mung n tsun na re, rai timung, ahkyak ai daw hpe tsun mat wa na re. Mungkan ntsa kaw e, machyi makaw hkrum mayu gaw kadai n nga ai. N hkrum mayu timung, machyi makaw byin wa ai. Dai machyi makaw yawga ngu ai i, Myen hku yawga ngu ga le, machyi makaw ana zingri ndai gaw, chyi la mai ai machyi makaw hte chyi la n mai ai machyi makaw nga ai. Dai ni du hkra, atsawm n lu si ai gaw, cancer yawga nga ni i, rai na she, AIDS nga ni i, HIV nga i, rai na hpa baw naw rai ta, manggang yawga nga i, ndai zawn re ni lai. Ndai lam gaw Karai Kasang gara hku shabyin a ta nga shaloi, Karai Kasang hpe e shut kau ai manghkang ni nga jang, ndai lam hpe e byin wa hpe mu lu ai. Dai majaw, sharin shaga ai laknak hku rai na Karai Kasang lang ai hpe mu lu ai. Chyum laika kaw e, lai wa sai, Chyum laika kaw e manggang hte seng ai lam law law tsun da ai. Rai timung, dai ni kaiwa yawng gaw n lu tsun na, rai timung, hpa baw rai ta nga, ndai kaw e mying gumhkawng ai i, ahkyak ai, marai masum a lam hte seng na tang mat wa na re ai. Hpa majaw ndai zawn re byin a ta nga shaloi, manggang yawga gara hku byin ai, chyi la n mai yawga hpa majaw byin ai ngu gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe e sharin shaga ai shaloi lang ai laknak re ai ga, ndai hpe e chyum ga gaw mu lu ai. Dai rai majaw gaw, dai zawn n byin na matu anhte sadi ra ai. Anhte myu wunpawng sha ni kaw e, moi, ji jaw nat jaw ten hta e kaji kajaw gaw nga sam ai. Rai timung, Hkristan tai mat ai kaw na ndai daw de e manggang machyi ai masha nga anhte myu wunpawng sha ni kaw n na ga ram rai mat ai, n nga ram rai mat ai. Hpa majaw rai ta nga yang, Karai Kasang hpe shut kau ai lam, moi gaw n chye na shut ai rai sai ni, ya ndai daw gaw hpa baw Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju lu la mat ai majaw, dai ana ahkya n daw mat ai. Rai timung, lawu ga de, Myen ga de, kungu sumla naw ai ga de, manggang yawga grai law ai. Hpa majaw, ndai lam hpe yawng kalang ta chye lu ai. Rai na e, dai ni ndai manggang yawga n kam byin ai rai timung, ndai kaw nna e byin wa ai shaloi, gara hku lawt lu na ngu hpe anhte sharin la ga. Rai yang, ya amyu masum, marai masum na lam hte seng nna anhte sharin la na matu gaw, ndai kaw e mu lu ai. Bu Hkawm laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 15 kaw yu ai shaloi, Bu Hkawm laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 15 hte seng nna yu dat ai shaloi, Miriam ngu ai Mawshe a kana manggang yawga kap mat ai, ndai lam hte seng nna tsun da ai. Miriam ngu ai gaw Mawshe a kana rai na e, Arun a kanau rai na, shi gaw mana maka yung wi nsen ram ai. Ya pyenu dung ai zawn re, dai ten pyenu gaw n nga kun n chye sai, rai timung i, mana maka nsen mung pyaw, yung wi nsen hte Karai Kasang hpe shakawn shagrau lam hta mana maka hkung kyang ai re. Shaloi hpa baw byin wa sa ta nga she, Karai Kasang gaw shan nau ni kaw na kahpu pa gaw Arun, kana, de a kanau gaw kadai, Miriam, dai kaw na, de kanau hpungdim gaw kadai rai, Mawshe. Dai hku rai jang she, Karai Kasang wa mau nan re, kahpu yan kana kaw shaga na hta e, Karai Kasang gaw kanau hpungdim rai nga ai kadai hpe shaga rai, Mawshe hpe mahtang shaga rai na he, Israela amyu ting hpe ga shaga na matu mung, Mawshe hku rai sha shaga ga re ga e. Dai mung myu mi, rai jang Mawshe gaw Egutu mung de e, gara hku rai ta, shi masha sat da nna hprawng mat wa na, Midia ga de du mat wa shaloi, Karai Kasang gaw, Karai Kasang hte hkrum sai, hkrum ngut nna kai Egutu mung de Israela masha ni mayam yam taw nga kaw na, woi shapraw la u nga shaloi, Mawshe gaw, "A, ngai ga n chye tsun ai, ngai ga n chye shaga re nga i tsun," tsun ai shaloi, gara hku tsun ai ta? Nang hpe, nang ga n chye tsun timung, nang hpe karum na matu, Arun nga nga le, ga gye chye shaga ta? Arun, shi kahpu hpe dat ai. Shaloi gaw Mawshe ga chye shaga hta e, Arun gaw grau chye shaga, kahpu grau chye shaga. Rai timung, Arun hpe jai lang ai hte Mawshe hpe jai lang n bung ai. Karai Kasang a lata la gaw, nang atsam rawng ai i, n rawng ai i, ngu ai kaw n madung ai. Karai Kasang gaw, gara hku rai sa ta nga shaloi, myit masin hpe manaw yu na chye ya re majaw gaw, ram timung, n ram timung, myit masin hpe yu na shi lata la na san ai. Dai shaloi Mawshe hpe e shi lata ai. Dai majaw Mawshe hku na sha Karai Kasang ga shaga ai. Mawshe hpe karum na matu Arun hpe i hkinjawng tai na matu ahkang jaw ai. Dai ndai hku re ai. Miriam gaw Mawshe hte nga yang gaw, "Nang nye kanau rai hpa, zim shang nga u," ngu nna shinggyim masha hku tsun mayu na re. Rai timung, Mawshe mahtang Karai Kasang lata la sai re majaw gaw, kahpu kana yan a ntsa kaw e Karai Kasang magam bungli gun nga ai. Dai majaw, kalang lang anhte buga hkan e ndai magam bungli gun ai shaloi, gara hku rai sa ta nga, jawng kaw e laika hpaji grai anya taw wa mahtang she, tak kasu mung n awng, tsang shi mung n awng, hkraw rai wa she, chyum jawng lung na she, hpung sara galaw jang, dai anhte hte ngai hte jawng lung manang rau grai nya gaw, nga tsun nna, mungga madat kam ai. Lami ake kabye dagu byin ai. N re ai, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu na he, lata la na shi ang ai kaw jai lang re. Dai hpe dum ra, ya jaw n jaw kaw ai, anhte chyum mungga kaw na yu ga. Ngai grai law hkra mung, n du tsun ai rai timung, nang kaw e, anhte hti ai shaloi, Bu Hkawm laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 15 kaw du hkra hpe, loi mi hti na shaloi anhte yawng chye na na re, rau sha jawm hti ga, nang kaw n ga da ai, program kaw. Dai ni program kaw ka tawn da ai gaw, manggang byin sai hpe gara hku jasan jaseng ra lam tsun ai. Loi i, hti yang pyi gaw, anhte tumbaw hkren n lu hti ai n rai i, grai yak la bungli re. Dai gaw Karai Kasang matsun da ai hpe. Dai majaw, gara hku rai nna e manggang hpe shamai shatsai ra ai, jasan jaseng ra ngu ai hta, manggang n byin na matu gara hku sadi ra ta ngu taw hpe mahtang, anhte grau nna sa wa yang gaw htak htup na re ngu na mu hku re. Rai jang, Bu Hkawm laika daw kaba gade ta aw? 5. 1 kaw na 15. Aw, ndai gaw 5 kaw n re, ndai gaw shut ai. Bu Hkawm laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na hti wa na yaw, 15 ram du hkra hti wa na. Ngai hti na re, Chyum laika hpai ni yawng hte jawm hti ga arau sha. Ya Mawshe gaw Kusha amyu num la wu ai rai nna, dai Kusha num a majaw Miriam yan Arun gaw Mawshe hpe mara shagun nna, Gaja wa Yehowa gaw Mawshe hta sha ga tsun lu ai re a hka? An a n-gup hta mung tsun sai n rai ni? Nga ma ai. Ga dai hpe Yehowa na wu ai. Dai Mawshe ngu ai wa chyawm gaw, ga ntsa ting na masha nlang hta myit grau sumnung ai wa rai nga ai. Mawshe hpa majaw, Mawshe hpe Karai Kasang lata rai. Mungkan ga ntsa hta myit sumnung dik re majaw, shi hpe lata ai. Shi tsawm ai, n tsawm ai, nambat lahkawng masum she re. Dai hku re. Mali, shaloi Yehowa gaw, nanhte masum shawa sum de sa wa marit, nga nna Mawshe, Arun, Miriam hte hpe alawan shaga wu ai rai nna, shanhte masum pru wa ma ai. Yehowa mung sumwi hte yu wa nna, dai sum a chyinghka lam e tsap let, Arun yan Miriam hpe shaga wu ai. Dai shaloi Mawshe hpe n shaga ai, Arun yan Miriam hpe shaga ai. Hpa majaw, shan mung sit sa wa ma ai. Shaloi Yehowa gaw, nye a ga madat ya mu, nanhte hta myihtoi nga ai rai yang, ngai Yehowa dai wa hta shingran hte nye hkum madun na rai nngai, shing n rai, yupmang hta tsun na rai nngai. Rai timung, nye shangun ma Mawshe gaw dai hku n rai, shi gaw nye a nta ting hta kangka re ai wa rai nga ai. Shi hta ngai ga tsun yang, gumwai ga hku ngai n tsun, ngai hkum nan hkra dan dan leng leng tsun na we ai. Shi gaw Yehowa a hkrang mung mu lu na rai nga ai. Dai rai nna, nye a shangun ma Mawshe hpe hpa rai mara shagun myit rit myit ta, ngu wu ai. Ya ndai gaw asan ja chye na re, jahku. Shing rai nhtawm, Yehowa shan hpe masin pawt nna lung mat wa ai. Sumwi mung sum na dawng mat wa ai. Shaloi jang, yu u, Miriam hta manggang kap nna hkyen zawn hpaw nga ai. Arun mada yu nna, Miriam hta manggang gang ai mu jang, Arun gaw Mawshe hpe, Nye a madu e, an ngawk nna shut kau ai majaw, an a shut ai mara an hta hkum mara ya mi, ngai hpyi nem nga nngai. Shangai ai kaw nna hkum shan chyen mi yat mat ai chyasi zawn wa gaw, shi hta hkum rai u ga law, ngu nna nem wu ai. Shaloi Mawshe gaw, Karai Kasang e, shi hpe shamai ya u, ngu nna Yehowa hpe jahtau wu ai. Yehowa mung shi a kawa e, shi a myi man hta mayen sha mahtaw gun ya ai hte pyi, sanit ya tup kaya hkrum nga na n rai li? Ya shi hpe sanit ya tup dap shinggan e sa nga shangun u, dai hpang she bai shang shangun u, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai. Shing rai, Miriam hpe dap shinggan e sanit ya tup tawn da kau mu ai. Miriam dap de garai n shang dingsa amyu masha ni mung bu n hkawm ai nga nga ma ai. Ya ndai gaw asan sha mu lu ai. Mawshe gaw Egutu mung kaw na e hprawng mat wa rai nna, Hparaw hkawhkam bang kaw na hprawng mat wa, num wa la sai ni, shaloi Zipora nga ai Midia num i, Hkusha num hpe sa la, ya mi yawng lami shachyang mi re kun n chye ai, Hkusha nga i, shaloi gaw, kana hte kahpu gaw gara hku rai ta? E, n mai na re, nga i, hpa majaw dai jan hpe la rai, nga nna, dinghku bungli hku nga jang gaw, dai hku pawt ai hku rai nga ai. Shaloi pawt jang gaw, gara hku rai sa ta? Mawshe gaw n pyaw sai ai. Rai yang gaw, gara hku pawt a ta nga yang, pawt yang pyi gaw, gara hku pawt a ta nga yang, Mawshe hku sha Karai Kasang ga shaga i, Arun hte Miriam anau hku na shaga sai n re i? Karai Kasang gaw Mawshe hku sha chye shaga i, anau hku ma mai shaga le, ngu nna rai dum ai myit hte rai nna, Karai Kasang hte seng ai lam kaw e, dinghku manghkang hpe hparan yu yang, Karai Kasang hte seng ai lam kaw e, sa shalawm dat sai nga jang, Karai Kasang pyaw ai da i? N pyaw ai. Karai Kasang gara hku da? Pawt ai. Karai Kasang pawt ai shaloi, gara hku pawt ta nga shaloi, pawt ai majaw, Karai Kasang n pyaw ai, dai majaw Karai Kasang gaw kalang ta gara hku di ta nga she, Mawshe, Miriam hte e, Arun shan nau ni hpe grai shaga la, rai na e, dai gaw e shi yu sa ai, sum chyinghka kaw e sha naw du rai yang n rai i? Mawshe hpe gaw mi shaga ngut sai majaw n tsun sai. Rai timung, Miriam hte kadai ta, Arun yan nau hpe e ga shaga na, Mawshe gaw dinghta mungkan ga ting hta e, hpa baw rai dik ai wa re ta aw? Myit sumnung dik ai wa re. Myit sumnung dik ai wa re majaw gaw, shi hku rai nna, shi hpe ngai lata la, de lachyum rai nga. Shi hpe ngai lata la, hpa majaw lata la rai? Myit sumnung ai majaw. Dai majaw Karai Kasang gaw myit masin hpe manaw yu na chye. Ga chye shaga hku nga yang gaw, Arun gaw Mawshe hta grau i ram ai rai, grau ram ai. Rai timung, dai hpe n lata la ai. Shi area kaga kaw chye lang ai. Rai nna, yungwi nsen pyaw n pyaw hku rai nna shingjawng yang gaw, Miriam i pyaw rai. Chye mung grai chye dum ai, rai timung, kadai hpe mahtang chye lang rai? Mawshe hpe lata ai, myit masin hpe yu na lata la ai, ndai hpe asan hta mu lu. Dai majaw, dai hku rai na rai mat jang gaw, Miriam gaw gara hku byin wa sa ta? Shi gaw e, Miriam kaw e, yaw Karai Kasang gaw dai ga tsun da na, bai lung mat wa sai da, sumwi mung dai kaw na dawng mat wa sai, sum kaw na dawng mat wa. Rai shaloi Miriam a hkumhkrang hta e hpa baw byin wa ta? Manggang gang ai gaw hkyen zawn hpraw mat wa ai. Shaloi gaw, kadai kajawng ai rai? Miriam i kajawng? Miriam kajawng ai lam n tsun ai, dai shaloi pat mung n nga kun n chye ai. N rai, kadai mu ya rai? Shi kahpu rai nga Arun mu ya hte, n rai sai law, ndai gaw kanau e, nga i, Miriam gaw, shangai ai shaloi ahkam ja sha atsawm ahtap rai nna e, lu lu nai nai rai nna shangai wa ya gaw grau byin wa sa ta? Matsat shabat rai nna e, hkumhkrang e, chyen mi si mat ai zawn rai nna rai mat na gaw, n htup nga ai, nga nna, Arun gaw kahpu ba rai timung, kanau hpungdim rai nga kadai hpe nem ai rai? Mawshe hpe gara hku shaga rai? Madu e da, kai anhte myit yu ga, kahpu ba gaw kanau hpe madu e ngu na anhte lu tsun ai. Myit yu ga le, ya nang gaw le, tinang nta gaw, kanau hpungdim hpe wa she madu e ngu, kanau e nga pyi n tsun ai law, gara hku tsun ai rai? Madu e, kai tsun yu ga, madu e. Tinang kanau hpe madu e ngu lu tsun ai ngu, loi n re, dai majaw gaw, Arun a shagrit shanem ai myit masin i, de a marang hta, kadai madat ya rai? Mawshe mung madat ya ai, dai rai majaw, Mawshe gaw kadai kaw hpyi rai? Karai Kasang kaw hpyi ai. Arun hte Miriam mung i mai hpyi rai? Mai hpyi ai, hpa majaw ya rai ta nga yang, Arun hku na mung shaga sai, Miriam hku shaga sai nga tsun ai lai shan lahkawng. Rai timung, shan lahkawng kaw byin wa manghkang hpe gaw kadai hpyi ya ra rai? Mawshe hpyi ya ra ai. Dai majaw gaw, Arun mana maka dingnyawm nna i Madu e, Miriam kaw ndai zawn re sha gaw, n byin u ga, lawan hte kyu hpyi ya ngu na tsun ai shaloi, kyu hpyi ya majaw Karai Kasang gaw madat ya nna, bai shamai la. Dai majaw manggang ngu ai machyi makaw gaw, machyi ai lam byin ai, kadai kaw na byin ai rai, Karai Kasang ari jaw ai kaw na byin ai re. Ndai hpe Karai Kasang shi chyu sha n shamai kau ya jang, n mai ai. Ndai hpe hkrak sha mu lu. Dai majaw mai sai ngu hpang gaw gara hku di na rai? Kawa e, Karai Kasang gaw tsun ai ga, Mawshe hpe. Dai majaw taw ya, Karai Kasang hpe e, Mawshe gaw shiga shaga sai majaw, nai nye kana Miriam hpe naw shamai ya rit law ngu na, kyu hpyi ai shaloi Karai Kasang gaw madat ya sai. Rai timung, kawa gaw kasha hpe nai mayen myi man kaw e mahtaw bun ai hte sha pyi gaw, dai kasha gaw hpa baw byin mat wa rai. Matsat shabat byin mat wa majaw, shawa hpawng de gade ya n mai shang ai la? Gade ya la? 7 ya n mai shang ai da. Dai re majaw ya gaw kawa e mayen mahtaw bun ai madang sha re i? N rai mat sai, dai majaw shi gaw summa shinggan de gade ya ta? 7 ya tup sa nga mu ga, dai hpang e she bai jashawn na mu, jasan jaseng ai lam hpe tsun ai. Dai majaw manggang kap ai ngu nna gaw, ngu sai kaw na gaw, Karai Kasang gaw ndai society, wuhpung wuhpawng a shinggan de kabai kau sai lam re. Dai majaw dai hpe Karai Kasang sha n shamai yang ya jang, shinggyim hpawng shingna de bai n mai shang wa, mana maka hkrit ra dik ai baw re majaw gaw, ndai hpe n byin hkra anhte sadi ra ai, ngu na ndai gaw sharin la lam re. Hpa majaw rai ta? Karai Kasang a ningsang magam ni hta anhte sharin la lam kaw bai yu shaloi gaw, gara hku rai sa ta nga shaloi, Luku hpunggan e anyi angaw e woi galaw taw nga ai hpungwoi ni hpe mu re shaloi gaw, grai ram ai hpung masha ni grai nga ai i? Hpawn ai hku she galaw na hpa rawng a, Arun hte e Miriam hta grau ram ram ni nga ai gaw, dai hku rai nna galaw shaloi hpa baw rai na ngu ndai kaw mu ai. Dai majaw gaw sadi ra hpe tsun ai. Karai Kasang gaw shi area gaw shi lang ai. Dai majaw gaw, Myen hku nga yang gaw, apa hte hpa baw ta aw, ta, tala chyi nga na ga ne. Dai zawn re re jang gai, ndai lam sadi ra hpe anhte n mai ai lam n galaw na matu, n galaw hkrup na matu, anhte hpe dai ni ndai manggang nhtoi hta anhte hpe shadum ai lam re ngu dai hpe langai mu lu hku re. Nambat lahkawng, kadai naw re ta nga shaloi, 2 Hkawhkam daw kaba 5 kaji 1 kaw na e 27 kaw rai sai. 27 kaw hpa baw rawng ai ta nga shaloi, Naaman ngu ai Suri hkawhkam, Suri hpyen jaw bu ngai mi nga ai. Anhte ndai labau yawng chye. Suri hpyen jaw bu gaw, Suri hkawhkam a man kaw shi myi man grai pa ai. Gade ram pa ta nga, shi a marang hta e Hpilisti ni hpe mung dang nga kau, amyu myu rai nna majan padang lu shangun re majaw gaw, shi gaw mana maka popular byin ai, mying gumhkawng ai i, arawng aya lu ai hpyen jaw bu kaba re ta. Rai timung, dai wa gaw hpa baw re ta? Manggang kap ai. Shaloi Israela maga de rai na shi majan sa gasat ai ten ladaw hta ngai shadu ai, yawng gaw Chyum laika kaw guji guyang n tsun ai. Israela Yuda nung ai mi hpe e woi wa ai. De lachyum gaw Karai Kasang a masha ni hpe sa gasat ai rai nga shadu ai. I rai, dai sa gasat nna she dai kaw na, Myen kaw tung pan le i, dai kaw na she woi wa re shaloi gaw, shi nta kaw e karum shangun taw ai, nchyang chyang shangun ai la, mayam hku rai na galaw ya taw ai. Lani mi na nhtoi hta e dai ma gaw, dai hku rai na nga taw nga ai shaloi, shi madu wa, Naaman hpa baw re taw rai, manggang kap taw wa hpe mu jang, shat gaw kaw karum taw nga ai, madu jan hpe karum taw nga ai, Yuda numsha gara hku nga rai. Anhte yup nga na yaw, atsawm sha madat da ndai. Dai majaw gaw, yup nga hte n mai byin ai. Rai majaw gaw, dai manggang kap taw nga ai madu wa hpe mu shaloi gara hku mu rai. E, nye a mare kaba rai nga ai. Shamari kaw e nga taw nga ai myihtoi, Elisha kaw e woi du ai rai yang, ndai ni e madu wa i, wa manggang mai mat na re law, ngu na tsun dan dat ai shaloi, dai wa gaw gara de du mat wa rai. Dai shiga gaw madu jan hku rai na rai jang, dai she hpyen jaw bu kaw du, hpyen jaw bu gaw hkawhkam wa kaw bai du rai jang, hkawhkam wa hku nna she, dai kaw ahkang hpyi jang, sa wa u, ngu na, jahtum gaw hpa baw rai tang a, hkawhkam wa hku na e, Israel hkawhkam hpe e, bai ka dat nna, tsun dat ai, karum hpyi dat ai. Shaloi gaw, Shamari mare kaw e du mat sai. Yuda ni a hkawhkam dung ai shara gaw Yerusalem, Israela ngu dingdung daw de na hkawhkam gaw Shamari kaw rai nga. Dai kaw myihtoi Elisha nga taw nga. Dai kaw wa du na she, kumhpaw kumhpa mana maka, gawla u hte rai na hpaw gun rai na i, sa mat wa rai yang, htaw kaw sa du yang, gara hku rai sa nga yang, Elisha gaw gara hku tsun da da ta nga yang na, Yawdan hka kaw e sanit lang hpa sa shin u, shaloi mai na ra ai, hkrum ma n hkrum yang, nanhte na gaw hkawhkam hku rai na i, hpyen jaw kaba, mying kaba hku na sa wa rai jang she, hkrum mung n hkrum ya sha, dai sha tsun dat u ngu na, shi a shangun ma hpe sha tsun dat rai jang gaw, dai tsun dat ai hte Naaman gaw i pyaw, kai, rai dung kawng kaba hte rai na sa mat wa gaw hpa baw rai ta? Aye mung n la ya, ahkyak n shatai ya nga jang gaw, a gre pawt rai na she wa na hku rai nga. Shaloi dai shi a shangun ma ni, hpyen ma ni naw lawm rai jang she, Madu e, shanhte gaw nem ai hku nga. Taw ya na machyi mai na matu she sa wa i, htawra myihtoi wa i, myihtoi Elisha tsun yang, kai hkrit dik htum ai gade, n dang byin lu hkra rai yak la ai amu hpe galaw shangun yang pyi gaw, nang galaw na n re i? Taw ya gaw, Yawdan hka de sa nna, sanit lang hka tsing u ngu, dai grai yak ai bungli n re wa, dai galaw gaw n mai i? Ngu na tsun jang she, aw, rai nga i? Ngu nna e, shi tsun ai hku rai nna e, kai, Yawdan hka de sa, Yawdan hka kaw sa gade ram re ta nga, anhte nang kaw na myit dat ai Yawdan hka hte, htawra kaw du yu Yawdan hka n bung ai hku rai nga. Ngai Israel kaw du ai shaloi, nye myit hta gaw Yawdan hka n gaw mana maka tsit tsawm ai hte rai na i, nlung lungrawk hkan ai dai hku rai na, yui hkrat wa hka rai na re, ngu na shadu taw nga yang gaw, hpa kaw rai na rai. Htaw, kut hkai kaw na nam hkai hka zawn re i, hkumpup zawn re. Lungrawk hku rai yu hkrat mu n rai. Myitkyina kaw na rai gaw, namchyim hka nga chye la, nungkoi hka madang byin re. Dai gaw hpa baw rawng ai, baluk ni rawng ai, baluk na ram ram kaba ai, nga baluk ni. Dai hpe jaw sa taw, anhte hkan hkam ai shara hpa anhte du ai, tai. Shaloi shi hpa baw tsun ai ta? Htawra Suri hkawhkam i, Suri mung kaw nna hka pyi gaw, Yawdan hka hta pyaw htang gade tsawm dap ai nga ai hka gaw, shin na ye mai na ram gaw, htaw kaw wa shi ngang rai sai le, ngu na tsun ai. Rai timung, hka tsawm ai i, n tsawm ai i, ngu ai hkyang n rai. Karai Kasang gaw hpa baw hpe yu rai, shi hpan tawn da ai majaw, shi a chyoi pra ai mungdan hte n chyoi pra mungdan kaga ga i rai. Hkumpup mi lawm tim, n lawm timung, Karai Kasang a ningmu hku chyoi pra nga jang, chyoi pra sai, dai hku re ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw sa hte maren anhte hkap la ra. Shaloi shi dai kaw e, shi hkawhkam, ne, hpyen jaw bu i, arawng arai ni le, mahkra dai hpe raw shapyen kau na hka i tsing na rai. Raw shapyen kau ngu lu chyum gaw, myit masin kraw lang mahkra, ngai hpa mung n rai sai, ngu nna e, shagrit shanem kau ra nga. Shaloi dai kaw sa tsing ai dat ai hte, hka gade lang tsing ai da aw, sanit lang tsing ngut nna e, tsing ngut nna bai wa hte gaw, ma nga zawn re shan i, mana maka tsawm htap ai shan ni prut pru wa na she, mai mat wa ai da. Shaloi gaw, Naaman gaw i kabu dik ai rai, kabu dik sai majaw, Madu e, ngu nna kadai kaw sa rai. Myihtoi Elisha kaw du re shaloi gaw, shi baw gun ai aja ni, n rai gumhpraw ni rai na she, bu hpun palawng hkawhkam ni hpun ai zawn rai, zung gade kun, mana maka law hkra rai na, sa jaw yang, Elisha gaw n hkap la ai. Hpa majaw n hkap la? Shi shamai ya ai, shi atsam dat ai, kadai galaw rai, Karai Kasang galaw re majaw gaw shi n hkap la ai. Rai, shi n hkap la ya ai, rai na gaw, bai wa masai. Rai timung, hpa baw gaw hpyi la ta, shingbu i, ndai Holy Land gaw chyoi pra ai lamu ga kaw nna, dai Naaman gaw lamu ga gumra lahkawng kaw i, htaw mat wa na ahkang hpyi ai. Dai rai nna, htaw gaw Ramon ngu ai i, nat hpara hpe wa naw re shaloi gaw, dai hpe ma marat dat ya law, dai hku shi Karai Kasang hpe kam sai. Rai timung, dai chyoi pra ai lamu ga e, dai wa tawn na mahtang she, nawku na hku rai na myit ai lachyum nga. Dai rai jang wa masai, mai sa wa masai. Shaloi, Elisha a shangun ma kadai rai? Gehazi ta, kadai ta aw? Gehazi ngu wa gaw, shi mu dat sai gaw, mu dat jang she, ka, naram ja, lungseng mana maka i, lungseng jang lawng hpun nawm se. Dai mana maka htaw sa wa hpe e, nyet kau na n hkap la gaw, lahpawt lama, nga na, lahpawt lama ngu yang, manggang lu wa ai, i, lahpawt lama n mai ai. Dai majaw gaw, lahpawt lama hkan sa na she, sa masu sai gaw, nye madu wa tsun dat ai, dai majaw gaw, ngu na ai, dai hpe e, uhput palawng zung lahkawng jaw rit ngu kun, bai tsun ai jang, i jaw dat ai. Jang hpraw lami hte rai na, jaw dat rai jang gaw, Elisha myihtoi wa lu la ging ai hpe shi n la ai n rai, rai timung, dai Gehazi gaw shi shangun ma sa la mat wa rai shaloi gaw, jahtum gaw dai ja hte, ja gumhpraw ni lu la sha n-ga, uhpun palawng lu la sha n-ga, lai poi bai lu wa gaw hpa gaw rai? Manggang lai poi lu mat wa ai. Dai hpe dum ra. Dai majaw hpa gaw rai ta nga yang, masha ni lu la ging ai hpe e yu manawn nna, tinang hte n ging n dan ai hpe, Myen hkung a akoi sin na le i, lu la hkra bai galaw, tinang a matu, lu gaw i lu rai, lu na re, rai timung, dai gaw hpa baw lawm wa rai, lai poi lawm wa ai, dai lai poi gaw kaja e, prat tup, Gehazi a nta masha ni aru arat mahkra hpa baw byin mat na hta aw, manggang kap mat ai amyu tai mat wa ai. Mana maka hkrit ra hpe ndai gaw anhte mu lu hku re. Rai na, jahtum langai naw nga ai. Jahtum langai gaw, lahkawng hkawhkam labau yaw, hkawhkam labau ne, hkawhkam laika daw kaba 15 kaji 1 kaw na 5. Ndai kaw yu ai shaloi, hkawhkam Uzia ngu wa mying grai kaba mat ai. Mying kaba mat ai na e shi gaw mana maka gumrawng mat wa ai. Shaloi, gumrawng mat wa rai nna, gara hku di a ta nga she shi gaw, hkawhkam rai nga ai, shi arawng hpa wa grai law lu ai, arawng sadang grai lu sai. Rai timung, shi galaw ging ai n re ai, wanat hkungga jaw ai magam bungli hpe hkinjawng agyi ni, Aruna dap ni galaw ra magam bungli hpe shi sa kashun galaw ai. Yerusalem nawku jawng de sa na hpa baw la, nawku htingnu de sa, dai rai na, dai wanat hkungga jaw ai magam bungli ni hpe mung hpa baw galaw ta nga she, dai jaw na matu sa mat wa ai da. Dai shaloi hkinjawng agyi wa gaw, dai wa gaw shi hkinjawng agyi shangun ma ni marai 8 ji hte rai na e hpawng la nna, dai hkawhkam wa, hkungga jaw na wanat, i, ndai nat nawng na matu sa mat wa re shaloi gaw, hkan shachyut rai na, e, hkawhkam wa dai hku n rai na re, nang galaw n ging ai ndai gaw, ndai gaw Aruna dap ni e, hkinjawng ni galaw bungli e, nang n mai galaw na re, nang galaw na ahkang n nga ngu na sa hkan tsun ai shaloi, ya ndai hpe e, guji guyang hti mayu jang mung, lahkawng hkawhkam daw kaba 15 kaw e atsawm sha hti yang ndai lam mu ai. Rai yang gaw, dai sa hkan tsun ai shaloi, shi gaw pawt ai da, aking pawt nna dai wanat hkungga nawng na matu ban hpai na e, pawt bu taw nga ai shaloi, kalang ta hpa baw kap mat wa rai. manggang kap mat wa ai. Manggang gang mat wa majaw, 40 ning jan hkawhkam galaw timung, hkawhkam wang kaw n nga lu sha, htaw nam kaw e sum galaw tawn da nna, dai de sha e nga nna asak htum mat ai re. Dai majaw gaw, dai ni nang kaw e, anhte ndai lam hpe e, manggang kap sai nga jang, gade ram rai nna e, shachyoi shapra la yak ai, Karai Kasang sha n shamai yang, gara hku n mai ai. Dai majaw Karai Kasang shamai sai ngut sai pyi gaw, dai kaw na bai galaw ra ai shachyoi shapra la bungli lai, gade hkrit ai ngaw myit anhte Chyum laika hti kaw yawng na ngut sai, dai hte maren galaw ra re. Dai majaw Karai Kasang a magam bungli hta e, chyoi n shang ai magam bungli n mai galaw ai, anhte sharin la na. Ndai gaw lai poi lu wa baw re, dai majaw dai hku n galaw baw ngu hpe e, anhte ja ja sharin na ga. Dai majaw gaw, byin ngut ai hpang tsi la na matu gaw, grai laja lana rai sai, Karai Kasang kaw hpyi nem ra. Dai majaw gaw, ndai lam n byin u ga, dai ni anhte amyu sha ni yawng hte gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang kasha rai ngu na yin la hkap la kamsham nna, shamai shatsai ai magam bungli hta anhte shang lawm ga. Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga kaw du ai shaloi gaw, shi manggang kap ai ni hpe shamai lam tsun ai. Dai gaw gara kaw tsun ai ta? Mahte daw kaba 8 kaji 1 kaw na 4, Marku daw kaba 1 kaji 40 kaw na 44, Luka daw kaba 5 kaji 12 kaw na 14, ndai kaw e tsun tawn da ai lam hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu kabu gara shiga hkaw hkawm ten hta e, manggang kap ai ni shi kaw du ai. Shi kaw du ai shaloi, shanhte hpyi ai lam pung taw nga langai mi nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw manggang kap ai ni hpe shamai ya ai. Rai timung, dai manggang kap ai ni hku rai nna hpyi shawn ai langai nga ai. Raw, maren sha pung ai. Gara hku rai sa ta nga shaloi e, ya Mahte 8:1 kaw na 4 kaw shawng let me hti u ga. 8:1 kaw na, Mahte daw kaba 8 kaji 1 kaw na 4 kaw. Dai gaw hpa baw wa pung a ta nga, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe jasan jaseng la rit law nga. Hpa baw ta aw? Madu e, nang hkraw n yang gaw nga lawm ai. Nang hkraw n yang gaw ngu na hpa majaw tsun a ta nga shaloi, Karai Kasang e ndai ari jaw da ai, dai re majaw nang hkraw n yang gaw ngu na tsun ai. Yawng hte dai majaw shi a ahkang hte machyi ai, shi a ahkang hte mai tsai na, ndai rawng ai re. Ya ndai kaw yu ga, daw kaba Mahte 8 kaji 1 kaw na 4 du hkra hti u ga. Ya dai bum de nna yu hkrat wa yang, masha wunawng wuwa kaba shi kaw hkan nang ma ai. Shaloi yu mu, manggang kap ai masha langai mi sa du nna, shi hpe nawku let, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai nga ndai, ngu wu ai. Shi chyawm gaw, lata ladawn nna, shi hpe ahtawk let, Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu, ngu wu ai. Dai shaloi jang, shi a manggang san pra mat lu ai. Shaloi Yesu gaw dai lam kadai hpe mung hkum tsun dan let, pru wa nhtawm, na hkum hkinjawng wa hpe madun dan u, shanhte a matu sakse tai u ga, Mawshe tawn da ai kumhpa jaw da nu, shi hpe ngu dat wu ai. Ndai labau re, hpa majaw rai ta nga yang, ndai gaw, manggang hpe Karai Kasang i shabyin ai, shi nan bai mai shamai shatsai ya, dai majaw nang hkraw n yang gaw ngu na tsun ai ga gaw manam ga ahkyak ai. Ya ndai kaga chyum ga kaw yu yang mung, nang hkraw n yang gaw nga, kaga machyi shamai ai lam kaw e, nang hkraw n yang gaw n tsun ai. Rai timung, ndai manggang machyi ai ni, Yesu hpe e shamai shatsai na matu hpyi ai shaloi, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngu nna shawng hpyi nem nna, machyi shamai hkam la ma ai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai lam hte seng na, dai ni gaw, sara kaba Doctor Bawk San hpe ma chyeju dum sai, shi ka shaleng tawn da kaw na mung, tsawmra lawm sai, rai na, mungga kaw na hpe i, anhte lachyum htai la hku rai na e, manggang byin ai hpang e jasan jaseng na hpe sharawng ai hta, manggang n kap hkra rai na sadi sahka ai gaw, kaja di htum re, Karai Kasang hte n shut n shai u ga, Karai Kasang gaw myit masin hpe manaw yu na chye ai Karai Kasang re majaw, myi hte yu dat yang, ai zawn n re ai rai timung, Karai Kasang a ningmu hku yu yang gaw, Karai Kasang gaw myit masin hpe manaw yu nna jai lang ai re. Dai majaw, langai hte langai hpe jai lang ai shaloi, n bung kat ai hku rai na, Karai Kasang gaw jai lang ai. Nawku Hpung gaw anhte yawng hte gaw, Madu Yesu Hkristu hkumhkrang re majaw, Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe shaginng jat wa magam bungli kaw shang lawm ai re. Tinang gaw, lamying rai yang rai na, layung rai yang rai na, ndai hkumhkrang a daw chyen ni re gaw, ang ai kaw, dai hku rai na, hkrak sha rai na, shang lawm ga. Rai na, magam bungli, tinang a magam bungli n re gaw, ladu lai hkra hkra rai na e, nawku hpung hkan e politic ni ginsup rai na e, nawku hpung hpe n pyaw n ngawn ai galaw gaw, Karai Kasang hpe e n pyaw n ngawn lam byin shangun na re, dai zawn re hpe sadi ga. Dai majaw gaw, machyi makaw, manggang hkrum ngut nna, ni gri hkrum let rai na, bai shamai la ai daw de n du hkra, manggang n byin ai de du hkra, ngwipyaw hkamja hte hkumhkrang myit masin wenyi ngwipyaw hkamja let rai na, Karai Kasang hpe shakawn shagrau lu ni byin tai hkra rai na, anhte nawku daw jau ga, ngu nna, dai ni manggang masat laban program a mungga hpe ginlen dat ai hku re, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.